Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphrangsi la YouTuber lapen Facebook lapen Instagram kelang do-an arat aphan nangtum aphan neli ning aklong pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Kenangsot neli pachini lahelo, non ahut penang an viral keklem pon do, mate ke-upload pon do. Lasi isi ning duk abang lalo, phone along ke Facebook punon, Instagram punon, YouTube punon tame osomar kebi kethe bihek pensi osomar atum non ahut ke game kekhela pen chenglok, lapen school kecharli pen lok dak pensi kethek ponlong. Setame non along YouTuber atum pusitame, Facebook atum pusitame, ilitum meme hingno no, emek kelang, ekdom emek chart hai veset, hai veset lapuson kipi do. Lapen kisuman atum lam kaningje chokche pachot pachat setame social media along punon, pherangke atum lam kaningje punon setame kopine chokche chot setame pa-viral det iti. Lasi labangso abang ke ilitum klemkledet asonte mesenji ma pu. Ilitum langdamtha, Karbi Anglong adang angbong lapu-an akesung akeduk lo je. Plane along abang ilitum theklong. Ekdom gari japvir, kedam keju, ekdom gari pen vekphoi, dam mesen. Non ason kedamtang Borpung Tarapung along akesung nanglitum theklonglo. Inut angjir kalitang Rosmi Terangpi. Kopi apotsi lapuson apran kedam nangkok ma? Pulotangte tovar kave pen chenglok, hadak school kecharli athai kave pen chenglok, LP school doche setame hadak ke teacher atum tame inutvet inutvet pen kethan un-e pen ajok school kemam nangdopiklo. Lapusonsi akesung, tangte nangtum jongsi la-an pa-viral kangtung, nangtum jongsi Instagram, Facebook along kadokave along pa-viral kangtung pote hala keduk kesung atum aphan le nanglitum pa-viral non, nanglitum paklang non. Tovar kave, mek lang ketangte, lapen anparta me hala keduk kesung amek kave, ano kangthong, akeng katekok, cholongle, junlongle, halahai atum aphan le nangtum pa-viral non. Hala ke nangtum pi apot ma pute Arnam along peta nangtum ahirjume doji. Setame non ason komane lam ningje chokchechet, lapen komane ili Karbi hijan angbong kopine akechokche dochet, pinso arloso angbong pine kechokche dochet pu pen amat Facebook along, social media along direct post ham, post hamlo pulotangte komatlo ujot ke, bang kali. Nadak ke nangli ingjir pule nangchematha non. Arlosomar an ke madu tame nangli ingjir apok pule chematha non. Lapen arlosomar an tame pinso an abang ke nang-ik apoklo pule chematha ra, chemathadun suroi non. Setame neli ning duk kedamtang neli tame thekponlonglo, social media along inut akorte lam kaningje labangso pu akaningje kechokche pen tame penang an YouTuber atum paklangpon ta do. Nangtum kepaklang pen nangtum kopi ale lo nangtum kelong? Nangtum lake kepatherak anchotlo. Pherangke atum aphan nangtum aman kejorlo. Lake dadet kalilo, India press atum aphan an, freedom atum aphan an lake nangtum kepatheraklo. Lasi nangtum labangso apor abang nangtum do pulotangte nangtum chi-delete pet non. Atheke nanglitum aphan matha along ta nangtum ke keduk kesung atum aphan ke nangtum ketan ong ta nangtum ke rap un-elang. Rap un-elang pu adim abang ke kisuman rap do tahai po, setame pherangke atum akeklem ason ke ave. Konane akeduk akesung, nane heme jangre, nane ari ave, akeng atekok, konane me tangte, lang tangte, lahai si kepaklang. Tangte nangtum ke mane ari chi-ochomlo pulotangte, ha paklangpo, ha Karbi ilitum cultural, itum kachinghon neilo, Karbi Youth Festival along setame itum thekponlong. Festival along setame nangtum abang ke keklempon abang ke ha komane jirkle tahai pu mene, ha mane akorte mane adon arap ma pinangso tahai pu mene, bang ari lapu chibatchok aling. Hala ta nangtum pa-viral dun. Lake le nangtum ne bun chek ra hadak ma nangtum ingsai non. Ingsai non nangtum kopima Karbi Recho do, Karbi Recho aphan aman pinangji, kethe keding atum do, halatum aphan nangli hodai non. Lalo pulotangte nangtum mesen pusi nangtum aphan puponpo. Setame la YouTube along nangtum pa-viral tap, Facebook along pa-viral tap pen ke nangtum ale ave. Ahok neli ta kechokche kedolo, nangtum along kevang nangji ot ave, neli ta inut journalist keklem abangphulo, mate neli ke pherangkelo, Karbi Anglong along ke neli ta inut pherangkelo. Lasi neli ahin pen kechiningri ke lalo, nanglitum jongsi pa-viralji pulotangte, nanglitum la rong atok atok, town along kali, Diphu town pen Dokmoka, Howraghat, tu la town along kedam ret ke nangtum thangta akeduk akesung theklongle. Atok damot, Hamren ta ha atok, Khonduli tangho, ha West Nata, ha Um Paveng ta ha atok along damot. kapu kara, Duarbagori anata, ma Nilip anata, Nilip Nihang anata me nangtum atok atok le nangtum damnon. Nangtum paviralji pute hala atok atok le damnon. Akeduk akesung nangtum theklongpo. Hadak me tangte, lang tangte, ahem ho kisuman atum te osomar atum akeduk ong-ong. Ape rin ta chiri phe khe atum ana do. Hem along sarpi bahari bahini vet vet atum ta do. Ako mane ke osomar jangre. Ate ave apo ave osomar jangre bahini vet vet atum ana do. Netum la ana polo. Hala atum along nangtum damra. Kolom isi bak nangtum paviral lang, kolom isi bak nangtum aphan PM tha. Ma kopine ani om bak nangtum PM tha. Lapen le nangtum Facebook along chipost non. Lalo tangte nangtum Arnam along ta ahirjume doji, lapen nangtum aphan kerap ta bang nangpiji. Arnam pen. Lasi lapuson abang ke nangtum ingtonnon. Atheke nangtum asomar doji, nangtum asomar doji, halahai atum kelang therak dopo. Nangtum la YouTube along non nangtum langtha. La thumbnail along abi hadi, thumbnail along abi ke lum pahing pahang, kaprek kaprek lahai kebi ke nangtum lake. Totally lake nangtum wrong. Dak ke nangli korte ta nangji, nangli ingjir ta nangji, nangli pei ta nangji, nangli po ta nangji, nangli phu ta nangji, kadokave ta nangji. Lasi lapuson abang nangtum klemkle ta si akeme. Atheke Karbi Anglong along tame itum MP do, MLA do, MAC do, CEM do. Lapen anparta me itum theklong-olo lapuson. Doctor do, engineer do, Karbi Recho do, rong asar do, rup asar do, kadokave si YouTube ke kelang. Lasi lahai atum aphan nangtum man pitha. YouTuber keklem atum. La-an lo tangte nangtum YouTuber pu manpo. YouTuber nangtum keklem nangji ke lahai le klemnon. Hala kaprek kaprek abang chilum pahing pahang tangho. Hak lapen nangtum bikhekkoi nangtum charlidun nanglang. Ilitum choro nangji akehai. Komatlo ma pulote hala ilitum akehai lo Mukrang Bik-et lapen Yunu Vlogs. Halahai atum aphan keklem nangtum theklonglo bang ke bang aphan kerap dam. Akeme keme ansi bang paklang dam. La nangtum aphan choro nangji. Lapuson la charlidunnon. Anlo tangte nangtum ale dopo.